Haimena ze hegî ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kena keu ze 13 tingkum kum 2025, kedei mai hegî gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai hegî gu Zeme mangka du railangbe tew ze America kedei gu President tewbepeu Donald Trump ne chunage Gulf of Mexico zi ze helei gai lu ze Gulf of America ze ntak hechi gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze America kedei gu President tewbepeu ne aibe Gulf of Mexico zi helei gai lu ze Gulf of America tewbe ge ze pe gu sign ze du tew gai de lei ze sa lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene ngkime nai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bamme ze tesi ze inchi mak ze bam ze chirunmak ze keu ngkai peirei ze Manipur State ge hezat kena kakge keleu ze kebuak lube chang chuna Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh ne peta bam ze sound di de lei. Zai chuna Biren Singh ne peta bam ze sound dibe chang ge BJP partyme lam gene Chief Minister kahechibe hangge ze kelang hechi gai mak ze lamui rei de lei. Zai chibe kakge keraibe ting Manipur State gu Chief Minister tew ze zai chirunmak ze Congress party lam gene Chief Minister tew ze bamme peu Ibobi Singh ne kekiambe sam pei gai ze Manipur State ge keluane ze Chief Minister kahechibe hangge kelang gai lu ze pei gai ra hangge du ki de lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze Okram Ibobi Singh kacheube peu ne sa ze Manipur State ge chunage Chief Minister ngga ze bambe ze BJP party ge pesuitewme ne nei zai penui ne kaning kau leu nane Manipur State gu Chief Minister tew ze bamme peu CM Biren Singh peta bam gene saupat mai ge kahechibe hangge du kelang gai lu ze tewkantibe tâtew ze teseutewbe gumme du tewdau dui kau lei ze kacheu de lei. Kane desu du Manipur State ge pesuitewme ne zai chirunmak ze BJP partyme ne mâ du ning nchui gai makbe ziegene Manipur State gu Chief Minister CM Biren Singh ne peta bam sau lube chang ge chuna Manipur State ge ze Chief Minister ze chau gumme ne tew gu mimbe ze chi tesang mak zai chirunmak ze Manipur State ge ze Chief Minister ze ngga ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze Manipur State ge chuna rei kachangbe du tesi ze i makbe ziegene Manipur State ge keleu zai kakebuakbe bam ramme ge ze tesibe teiwang kelo ra hangge du zai chirunmak ze kakeleube ramme ze peize tesi i ze kelo ra hangge Ibobi Singh kacheube peu ne Chief Minister kahechibe hangge kelang kelo gai lu ze hetha ze tewchu kelo ra hangge du centre ge government tei ze bamme zai chirunmak ze ruling party BJP partyme du ze kekiambe sam ze rangchang gai de lei ze kacheu de lei. North East Assam State Marigaon kacheube bam ge chunage tourist season tat ze bamme ge ze Pobitara kacheube bam ge hekau nga hereibe bam ge ze ziemmena kekieme hela kedeu kedeume ne teki wang gai ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze chige chuna rei kachangbe pelane mina 23000 sone du kieme ne visit ze tew gai de lei ze cheu ze aize tettibe tingkum kum 2024 kum degene 15% ki ze kanto de lei ze kacheu de lei. Zai aize chige visit tew gaime pelane 23000 ge ze Indiaram kedei gene du zai hela foreign kedeime ne du visit tew ze teki wang gai ku lei ze kacheu de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Singapore Road Show ge sa ze Assam State ge ze mimi ge du teki wang gai lu ze bam gai ra hangge ibe bam lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze chige Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne business leader kedi kedime mina hang 200 sone du kieme du ze ngau tau ze zai chirunmak ze penui ze ngau hedau ze address ze du tew gai de lei ze sa lei. Peting ketiebe gene North East Assam State benai a Nagaland State gu border ge kakeleube pepelam ge Naga authorityme ne Golaghat ge ONGC station du ze ban tew ra hangge kedung zai kakehei de lei ze kacheu de lei. Zai chige Naga authorityme ne aigumbe Golaghat ge kedung zai keheibe pelam ge chunage AASUme ne du aibe penui lungwang chang makbe zai penui lung i makbe sam ze du chi chang gai zai chirunmak ze aggressive lei ze du sa gai de lei ze sa lei. Zai aize Naga authorityme ne Golaghat ge kedung zai kakeheibe ze state ge ze brand ze tewkanggabe kau lei ze AASUme ne sa de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State Prayagraj ge naikum tingkum kum 2025 kum ge Mahakumbh tat che bamme ge, ziemmai tingnaimikpui riak kachangbe ge pelane mina crore 46me ne Ganga ge ze hedui pia gai lu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna rei kechangbe du chige ze ziemmena kekieme wang tat che lamui lei ze cheu ze kilometer 300 suane du ki ze chunage traffic ze du jam tew ze lamui lei ze sa lei. Kunta ka 18 ge kilometer 100 riâ kechangbe du chunage gari ge ze tebei ze tew lak ze lamui re lei ze cheu ze ziemmename je home arrest tewbe gum ze chige chunage gari tei ze bamme ramme ze gari arrest tew ze lamui lei ze sa lei. Zai chirumak che chuna Uttar Pradesh State Ayodhya ge du mina kekieme chire ki wang zai chirumak che visit tew gai nei ze ziemmena ze du ki kesang ze lamui lei ze cheu zai chirumak che Ayodhya ge ze ziemmai tingnai mipui ge zalo Purnima bamme be ziegene ziemmena kekieme hedui pia ra hangge mipui ne du kilometer 10, 15 riâ gumbe penui pi ne kedim ze lamui lei ze kacheu de lei. Ziemmename Purnima changge chige Shivaratri riâ kechangbe ge misongga ze record kekiebe du tewpang da ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Mai 2 keu zing 13, tingkum kum 2025 kedei mai tingki gu Zeme mangka I Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang ndulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Nai'nsangne pi gai ze ngking gai bamme lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.